La nithom aphan abangsi itum dak Dongka Revenue Circle along masi dak mei padoponpo sit in demonstration. Halaksi kecho kejun kesang nangchenglok dak nithom apharman ke dak chesongponpo. Tame halaso kachesong abang ke dak Dongkamukam along le dochot halapuson kalilo. Lapuson kachesong ke Karbi Anglong angkangpi ke atok ano ta lapuson kachesong abang paledam-etpo. Hanahok along tin kona town area punoi dak ahavar lo pangtheksi kososo constituency ma hala abang ke constituency pulang lo. Area wise pangthek pensi rat kachingrum kejoi keding ke along an abang ke nelitum ahin pen ke halaso kachesong angthun abang ke rat chitu nangji pu halaso kachesong angthun abang ke kapameme-detji aphan abang ke nelitum ahin pen ke paledam-etpo lapen hadak abang ke isi kachesong angthun abang ke lapusi padambompo. Non non penang an asongja atum pen itum kachingki kachethan kachingvai do. Karbi Anglong penang asongja atum do theme konane kachingki kachethan asapso kahelo ajoine pen kachesong along klam along kevang BS lapuson atum ta do, konane kevang atum ta do, konane kevang atum ta do. Lasi hala kevangji lang kevangve pu alam pen anpar abang ta kachingki kachethan kapahemso lapen kachingki kachethan apai kapacheton apot abangsi non along abang asapso apor abang enik chetlo. Karbi Anglong arat abang thurpak sa anuttin ta labangso kachesong kopilo kaman puke. Keham lo ma, kesang lo ma, kelak lo ma, mane chesongse lo ma pu halason alamsi penang klang tame laso kachesong ke lake sangse, lapen chunche tik abang ke sangse, lapen chunche tik abang ke pusi arjap thipo lake nelitum det kalilo Karbi Anglong arat do-an atum an ke anuttin along ta labangso karjap nangji arpu abang ke anuttin along do-iklo. Lasi laso kachesong along konane kechokche keliling dokok pulote nanglitum nangpakengdun-oi, kethek kachini aphutung ave apot sitame kachekhamkhe, kachiputot lapen kachejong abang ke nangne lason abang ke. Nelitum Inglong aso aphan pha nangji pulote Inglong aso aphan phalo. Ilitum Karbi Anglong along abang ke Karbi chepathe sinang, Karbi atum chephlak jam onglo, Karbi atum chethak jam onglo, Karbi atum ning isipet dode onglo si, Karbi atum ning isipet pen do sinang, arjap sinang pu halabangso kapathe apot abangsi Karbi chepathe sinang puchot komat Inglong aso aphan chepaheno nangji pu alam ke kali. Tame halason angbong sitame chokchelang pu ajoine pensi nanglitum lapu kalilang, Inglong aso aphan pha nangji, Inglong aso aphan ta pathe nangji pu inut bhai nelitum nangpudun do apotsi alanglitum aphan choro lapuson apakengdun apot alanglitum ateng pensi nelitum Inglong aso aphan phalo. Lasi laso along abang ke vangji lang along abang ke kachiputot, kachiningje sit lapen kachejong seroi abang ave pen kosonsi kachesong apangtang pen ning isipet kedo pen kosonsi labangso kachesong Karbi aman ateng kosonsi ingthur serak rak jima pu halaso abangsi itum pathe nangpo. Lapen anpar abang ta ilitum pi apotsi chesong nangkok. Niphai throk arni kedamtang chiklo dak Karbi atum mekri meklang areng ahu keso nang, kekat nang dak aphurun aphurun dak hele ke hele penang aperang perung e, kitur kesak e ketheng e kechok halaso nangkachesong arni, ilitum atsor arni isi ultimatum pi. Halaso ultimatum kipi abang labang ke ni krepho itum piang pilo, hala ni krepho angbong council atum angbong jasemet pet abang ke alangtum biri ingkai ingkai ke hala ke nelitum chinine, nelitum kachini abang ke hala dak aron re pen kedo alongle along abang ke sai tiki longledet nangpo. Halaso along abang ke nangtum biri ingkai noi ingkoi ke noi, nelitum kachini abang ke halaso alongle free land along abang ke alangtum ahin pen abang ke tongsokot pen kopine scheme dengnoi, kopine sonbak dak thengpi rongpi punoi jatno hadak alangtum klemdoi. Lapen anpar abang ta alangtum trading license ingthan un-e pusi ajakong alang ingthan un-e pu alangtum chipu. Sitame hala abang ke lam bai lake lam kaningje ta, hala ke kethekdakde alam si alangtum ni CM akehai Tuliram Ronghang kaningje pusi neli puji athe kopi apot ma, ilitum along trading license ka-cancel apot ajakong kedo, lake kadokave chini, lake ilitum aron along ketokdak halaso abang dolo. Lapen anpar abang ta illegal encroachers pu tangte kosonsi non ado voter list amen dobom. Illegal encroachers pu aron re si council pen ke eviction keklem nangpo pu eviction notice ta pi-etlo. Aron re pen kedo pusi dak ke longle along ta alangtum free land mukha along ta kopine biri kangkai pu alam ta ningje-etlo pune pini arni kopi apotsi Pawan Kumar Rai tame pini pi apotsi council along hoi dobom. Pini pi apotsi dak voter list amen dobom, lasi lahai son thom son phli atum along isi ultimatum halaso arni kapajir dolo. Suri akehai Tuliram Ronghang pusi labangso me ultimatum pipajir longveklo. Ni krepho apor nangpipo, jongsi ni krepho angbong si klemkle pulo tangte nelitum ahin pen ke kachesong abang puthot ingthur nangkokpo, lapen kachesong aphan kengkam chejor nangkok, lapen rat tame ingthur nangkokpo pusi halaso arni itum lamthe paklang. Tame non an ni krepho soselo, non ingkoi chiklo jon kepleng thupo, tame non an ta alangtum biri kangpai alam si ningjerong. Stay order kelong ke lake don ingkoi ra hini atum si stay order kelong chot pusitame halaso pen anparta eviction keklemdetji aphan nang alam klangkli. August 5 arni pini arni an kopisi High Court pen lamrai kipi ma, halaso lamrai kipi ta pini arni an kopi court along council advocate tong attend un'edet done ba arjap un'edet done, halaso abang ta pini klardak nang lam paklangkle. Lasi amutpi abang ke ilitum kachechar, ilitum det kalilo. Karbi Anglong along kedo-an atum ke anuttin ta eviction keklemkledetji aphansi non council atum ke kabor-i lapen kethai lapen labangso PGR VGR along kedo aron re pen Karbi Anglong kedo Phuloni along VGR Phelangpi along PGR along tame adak abangke alanglitum isi a-vote bank kapinchong pensi amethang serang hoi abangke longverji aphansi kapathechot. Lasi lapuson abangphu atum aphan abangke Karbi Anglong along nangli BJP kedo Karbi noi, Congress kedo Karbi noi, nangli badu noi, Karbi pu inglong aso kachini atum aphan ke lapuson abangphu aphan abangke rong rup nangkilu tame pangthek nangji, lapen kachesong angthun along ansose karkap pen arong chipi aphan abangke non anuttin along ta laso arpu do. Lapen pini jongsi laso PGR VGR kachesong erset prungset areng huki so men jongsi chunchedet pulo tangte laso kachesong akaprek kali, lake ilitum alongsi akechok ti jodi. Karbi atum sok pulo me kecho asonsi alamso chesong mane mepchok titi, alamso chesonglo puni mili det titi, alamso do bang keche kebe so ke bang lalok nangkangnek choi non ilitum aphan. Nelitum aphan nangkangnek choi abangke oke Karbi atum ke alamso ta pherepik, alamso kachesong ta ke sangrup titi puloksi bang nangkangnek choi nangji putot atumsi non nangkangnek choi atumsi gong pasi. Jasemet pet abangke laso PGR kachesong alongsi chunchedet, lapen leledet, lapen plengpledet pulote lake ilitum alongsi kechokche do. Laso kachesong ke lake council atum along ta kachari atum along kechokche thedung dolo, lapen anparta ilitum rat atum alongsi laso kabor-i-edet, laso kapachuni aphan kengkam kachejor kemen kacheber seroi, halapen anparta itum kesang dukha lake ilitum alongsi kechokche do, lapen jongsi laso kachesong alongsi un-edet puni mo ke bang ilang porwang. Akaprek kachesong along abangke ilitum kengkam chejor reji phala bangso ajakong kachepharang bang sungkung hangjangpo. Apor abangsi anuttin ta laso abangke matha parsik abangsi jasemet pen chuningri-iklo. Lapen anpar abangta laso akachesong abangke non ilitum jasemet pet abangke non Dongkamukam Phuloni dopo lapen andet abangke Phuloni circle along dopo. Lasonsi Karbi Anglong along atok anu ta labangso kachesong angdeng nang dopo lapen det aphi dopo ne labang pleng-etlo pulo tangte akaprek kachesong abangsi ilitum dengthupo kachesong rokom abang. Lasi halaso abangke rat pen lapusi chethan chimum ponpo, nanglitum aphan nangcheparju ponpo. Lasi anuttin ta songjapo songjapi saisilo pusi laso kachesong aklam ke anuttin tame nangbar cheroipo, nang-arjap cheroipo, lapen ning chepathi cheroipo pusi nelitum pen ning theklo. Ke abitung don choro pajirlo. Pini mahat apu KSA asongja pen than ponlo. Itum pini dak pherangke amei kephan nangkok jasemet abangke non la Chiti achiklo mate September achiklo, non la niphai sirkep, kep, kre-isi, la nithom abangke Dongkamukam Circle Office adung arai nelitum sit-in demonstration mate ingni thip pen PGR, VGR aphuthak kachesong patoponji la nithom sirkep, kep, kre-isi. Lasi kechengsi alam abangke pini Karbi Anglong atok ano rat det kedo-an aphan kachiningri abang le la sirkep, kep, kre-isi la nithom along abangke nangtum cherap cheto abang dovek nangji, song party dhorom hala chipu chejong chepin pen ladak cherap cheto nang. Lapen komatne abang jongsi nithom ke dodun un-e pulo tangte arnisi do pen puthot ahem asai pen si patar nang pusitame dam ta chok seta la nithom angbong pen arnisi ma arnisi di nangdodun an ta chok rat det aphan chiningri abang le. Seta, oh, chelar chelar. Sitame songjapo, songjapi atum angbong dak si dopo la nithom abangke dak ingni thip si dopo kecho kejun pen kechenglo kopima la nithom angbong ke cheterek pen seta Dongkamukam Circle Office athengno si do. Lasi kopi ajoine si laso a PGR, VGR aphuthak akachesong abang angthun ingthun nangkok ma pu jongsi komatne karju abang do pulo tangte kachini nang abang lahelo. PGR, VGR aphuthak kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo, eviction klemvekpo pu kapangdak arni abangke rat det chehok lolo, komatne amek kri abang lo, aning arong kata. Lasonsi kadokave ta aning aronglo. Voiphit seta non arni apor chok-et Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction notice la-an la-an angbong pen ape iri chituluk nangpo chetereng nangpo pu labangso notice alo pidet aphi seta ha arni apor jut-et aphi seta non anta kacheterekji aphan mate katerekji aphan thang angring angthek amatsi klangjelang. Ante doklim nangpo ma? Ma chesong lang ke? Hala abang charju sina. Komat neli chesong ta ning dokde, hala le chesong ta ning dokde, komat kachesong si ning dokde nang ilitum ante. Ladak ilitum rat det ilitum laso alam abang charju sina. Lasi lapu kajikhinde lok pulo tangte neliphan ta phan pharo ne ning dokdelo. Komatne aphan ta 100% amonit ning dokdelo. Seta pulo Karbi atum ta aphan jero la munpho, la ri munpho ta chingdonde, la chingdonde seta, la chingdonde pin seta, laso ri pensi an chukum bomlo. La kachingdonde angbong si pachingdon nangkok. Chetonpet ti un-elo. Seta la rihong si donangpo la muthok. Laso thaksi non laso kachesong PGR, VGR chun nangji pu jongsi ilitum ining aklong pen kamatha jongsi do pulo tangte, laso kachesong donangkokpo, chun nangkokpo pen. Lasi rat adet aphan chiningriji abangke manghu nangne. Manghu nangne. Ilitum ason kaprek alam mathathepin pen PGR, VGR along katerek katharli abangke chunvek nangji pu la eke mathathe pu la chok ini. Lahelo. Lasi kopi apotsi chesong nangkok ma pu amohet la puponlo. Eviction notice pi-et tang-et aphi ta non anta eviction keklemji aphan thangnat ta angthek avelang. Lasi pini nelitum rat athengno si pini ningjelo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM akehai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong arat aphan chobaidetlo. Chobaidetlo pu athe abangke eviction notice pi-et aphi ta eviction klemkle. Eviction klemkledet anta kalilang, hala PGR arlo kedo atum aphan non anta beha bepar ta paklem longbomlang. Ante dak mathasi nang, halatum aphan katerekji ma, mane kangthurji ma. Hala beha bepar paklem longbom ke lake kangthur kalilang mate. Lasi council atum aphrangsi lam chepeklar tha. Katerekji ma, kangthurji ma. Katerekji ma, kapachingthurji ma. Halaso abang lam peklar tha. Jongsi terekpo pulo tangte kopisi dak kapachingthurbom nanglang. Kopisi business avarsai kipibom nanglang. Jongsi terekvekpo, tharlevekpo pulo tangte kopisi dak sai pati kibom nanglang. Lasi katerekji ma, kapachingthurji ma latum aphan. PGR arlo kedo atum aphan, halaso alam abang council le peklar tha. Seta non amat ilitum kachini abangke katerekji aphan aning hanghe si kapachingthurji aphansi aning hangrong. Lasi he mohet Ronghang asangho ta pulo council pen fencing asai si klemji, biri kangpai asai si klemji pu. Lasi biri ingpaiji ma ingpaipe ma council alam. Biri ingpai ning puke Karbi Anglong lo bang chok inut nat amonit ta ningje ser hang ser bang ave. Biri ingpai ning puke. Eviction klem nangji pusi ningje. Trading license ingthan petsi dak beha bepar keklem bang ingtonkok nangji pusi kaningje. Sai katiki ington nangji pusi dak kaningje. Pini dak